phu arpu chebak pontang lo mai phu arpu laki gole kro lapen adon mai phu dharam timong alang litum ahin pensi arpu chedeng dunum lapen penang am alu hikit hekiding atum chetong dun Ni hang long ri kan sega mai pi di conference okreng si patuji pan si kontang lo si la soteng si reception committee ni tu sengi den lo ni pan si mai pu nang jong kon ni si ni har don sistami ke klem pamika ji pan si ni radang no lamchak ji piteka nang tum arni hot pan igara mo arni hot pan igalo arni ke cricket home referee arni la arpa ciklo asa teng pen non 27 hari non keveng 27 hari bangkian tum first day Langka pini arni anta noya ke air isita kecilong ledet ajo tawar ki boyek akam claim nang nilang pasangkok habu abatai NHI DCL atum along chuning ridun lo konta long le ahem phu atum aphan alam arjudor de pinsi lo la am dara pisita alang tum nang klembor ide ki chokchi mati akam me ketang ko mama tak tu pinjara pilo teng pare bang tomar gari damaret ko komang lo nili tum cho hangam ko ke hili ki duk jar amuni tum ke la anda da pokta ong pix के थे अरे मैं हमें वो लैंग्वेज ही समझ में नहीं आया क्या बोला उन्होंने chairman mane nili bangke ahap lo ali sarpo bujla tuma nang pulo ta ali sarpo bangke latum hello bangke cm phame tuning rek lo hala kisiri kicuya long pate program mo nili bangke nang kitong amat son man iklan kita mal leng ta kom promotion si thek long la
amala harjang berbeda tu mana bang? Karbi rangsina bang rangsina sarko palsu cekson di pon alam aku tak ke abuelo mana aningkan bang ke nitum dongka sarko simpati bom ini kanan ke indeng ke sike bandengan anlo amasi singkur kerem an sini litum nangman lo sita sartuliram long hang na cerat na join ni pen Pini ini litum lapangan program hipo son di pondong